gorngv taux setv saeng hoic maengc nyei jauv. Sou nyouz haaix jaax mv buatc maaih muonc nor, ong ganh hnamv daaih, gaengh gueiv nyungc horngh, yietc cei hlo, ninh yietc cei ziangh duqv lauh, ninh nyei sin yaac hlo. Hnamv daaih zuiz ninh daaih gauh hlo aqv. Hnangv gorngv zien maaih zuiz, zuiz yaac gauh hlo, ninh yaac ziangh duqv lauh. Ninh daic deix ni, ninh yaac zuiz duqv go, zuiz duqv jangv. Ndau faix nyei ga'naaiv nor, ninh nyei zuiz daaih gan ninh nyei sin, gan ninh nyei japc zaangv orqc. Ninh daaih ziangh mv lauh ninh yaac daic nyei ga'naaiv naaic. Ninh hnangv nor. Daaih gan naaic, zuiz naaic gan ninh nyei buonv-sin daaih. Domh ga'naaiv, domh saeng-kuv caux faix nyei ga'naaiv daaih mv fih hnangv. Ninh nyei zuiz-nipc daaih mv fih mbuoqc. O, yie naaic buatc Janx naaic, Janx-Ba'miuh naaic, ninh mbuo nyei domh mienh daic naaic, ninh mbuo zorqv ngongh mingh ndoh wuov ndiangx-gorn, ndiangx-gorn ninh mbuo zuangx daaih aiv nyei, dorh ngongh mingh, mingh nyetv jienv ndiangx-gorn, maaih dauh nqa'haav nanv jienv wuov hlieqv-zuih fai bouv. Buatc maaih dauh mingh wuov zoux nongx nyei bun ngongh dorh ga'naaiv torngv nyei ngongh nyei m'zing. Ngongh mv buatc ninh dauh yietc ndiangx-ndonx ngongh nyei m'nqorngv. Buatc ninh mbuo yietv mbenc deix ga'naaiv yie daaih waan guangc, yie daaih mv mangc. Caux naaiv mbuo loz-hnoi mienh buonv zaangc, buonv zaangc daaih buonv daaih guangc mi'aqv orqc, nongc nyaah hnangv. Buonv zaangc daaih nongc nyaah hnangv. Dongh nyungc naaic beiv taux mbuo mienh daaih luv mienh wuov orqc. Mbuo mienh waac loz-hnoi waac gorngv luv mienh. Zien-zien dongh haaix joux mv hiuv lorqc, luv mienh naaic, luv mienh naaic se gorngv tau cuang waac kux, setv saeng hoic maengc wuov, mauv zinh mauv nyaanh orqc, oix nongc zinh oix nongc nyaanh, maiv lorz maiv zoux, mingh daix mienh. Daix mienh bungx douz, zorqv ba'ziouv daix daic mingh aeqv, zorqv ninh mbuo nyei zinh nyaanh, caux naaic mingh buonv zaangc, buonv zaangc daaih nongc nyaah hnangv, fih hnangv nyei orqc. Aengx caux naaiv mbuo mingh zorqv mueiz, mbuo oix nongc ninh nyei dorngh nor, mbuo lorz za'eix daav za'eix, lorz ga'naaiv congx, lorz duqv-sioux dorh haaix nyungc congx nyei biaux, mingh mbuo zorqv ninh nyei dorngh, mbuo hnamv gauh yaauc. Maaih ziex dorh ninh mbuo ziangh-bung mueiz zoux daic nzengc ndui daaih ndui nyei, oix nongc ninh nyei dorngh. Aav dangh zoux nzengc, zoux ninh daic ndui daaih ndui nyei, zorqv daaih kungx maiv pengh nqaai, zungv maiv maaih dorngh youc maaih. Mbuo yietv hnamv muonc daaih zoux haaix nyungc aqv, maaih haaix nyungc nyei jauv nyei. Mbuo yietv zorqv hnamv cou daaih. Mienh gorngv loz-hnoi faam-mueic zeix daaih bun mbuo nyanc. Faam-mueic zeix daaih yungz mbuo, yungz mbuo nyei maengc. Mbuo yietv hnamv taux norm dorngx, cingx daaih haiz hnyouv kuh yiem mingh. Mv zeiz nor, meih zorqv daaih yietv hnamv muonc bui muonc nor, gengh hnamv haaix nyungc haiz, haaix jaax gengh benx haaix nyungc nor. Hnangv nor, deix jauv-louc ong naaiv daaih, loz-hnoi mv zoux haaix nyungc nor, zorqv m'deix jauv daaih hnamv bieqc hnamv cuotv. Hnangv mbuo mienh naaiv, zeix cuotv daaih zoux haaix nyungc? Zeix cuotv daaih yietc liuz yiem wuov yaac maiv zeiz. Zeix cuotv daaih yungz dorn yungz jueiv, hlo dorh hlo daaih. Hlo daaih yaac mv zeiz yietc liuz yiem wuov juangc norm zunh juangc norm lauz. Hlo daaih bun nqoi mingh daaih hnangv norqc. ndau wuov nziec mbopv saeng-kuv nor, faix nyei hnamv jienv dorh, dorh hlo daaih bun nqoi nzengc mi'aqv orqc. Yietc dauh yietc bung ndau mingh, yietc dauh yietc diuh suang-suiv mingh, yietc dauh mingh yietc diuh ndoqv, yietc norm deic-bung, bun nqoi laanh nzaanx nzengc. Mv lauh, meih yaac mv zeiz benx la'bieiv-mbaengx, yie yaac mv zeiz la'bieiv-mbaengx. Mv lauh, meih youc daic mi'aqv, yie youc daic mi'aqv. Daic mingh aengx yungz siang aqv. Yungz siang daaih ziangh douc aengx daic mi'aqv naaic, zoux cuotv daaih zoux haaix nyungc? Mbuo cuotv daaih hnamv, mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih benx wuov dauh baengh zouv wuov orqc. Ziangh lauh deix nor mv gorngv lorqc, hnangv baengh zouv ninh ziangh duqv 800 hnyangx. Hnangv ih zanc mbuo mienh naaiv, japc zaangv ninh mbuo bun mbuo nduqc 60 hnyangx hnangv. Mbuo yiem fu'jueiv naaic, mingh taux 10 lengh hnyangx, 20 hnyangx naaic, mbuo duqv daaih njien-youh baengh orn, bieqc cuotv a'nziaauc jauv hnangv. Butv zoih butv zieqv, kuh yiem kuh nyanc jauv mv gaengh maaih. Ninh haiz maaih njien-youh jauv, maaih mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc, ninh yiem naaiv 40 faaux maengx mi'aqv. 40 faaux maengx, 50, 60, ziepc zaangv buangv mi'aqv. Njien-youh nyei ziangh hoc mv camv. Maengc ziangh duqv wuonv nyei mienh, ziepc zaangv buangv mingh, za'gengh aengx ziangh mingh gorngv wuov 20, 30 hnyangx youc maaih nyei. Gorngv wuov ziepc zaangv ziangh daaih bieqc, ziangh duqv nangv wuov deix, jiex taux naaic 40, 50 njien-youh ziangh hoc nzuonx seix mi'aqv orqc. Cuotv gau seix, maiv lungh ndiev njien-youh hnangv nor mi'aqv. Haih ziangh duqv 70, 80, 90 m'deix yaac maaih zoqc. Aengx ziangh taux 80, 90 m'deix yaac zuqc maaih dorn maaih jueiv, maaih fun-faqv ziux goux, cin daaih njien-youh, gox daaih, haaix nyungc yaac mv haih zoux aqv. Oix mingh haaix yaac zuqc maaih mienh dorh mingh dorh nzuonx, oix zuqc maaih mienh ziux goux ndorm muonz nyanc hopv. Zeqc naanc youc camv jienv daaih. Hnangv nor, mbuo ganh tengx mbuo ganh mv duqv, zeqc naanc aengx jaa caux jienv daaih, aqc duqv bun jaiv nyei. Hnangv nor, aeqv, loc bui mingh bui daaih, aeqv, zoux haaix nyungc zeix cuotv mbuo Iu-Mienh yiem seix zaangc naaiv, yietc baan yietc baan wuov, yietc torngx yietc torngx wuov, mv baan mienh nzuonx seix nzengc mingh, aengx cuotv diqc baan aqv. Mbuo loz-hnoi mv gaengh maaih naaiv nqaeqv fu'jueiv. Naaiv yie mbuo Janx-Taiv waac gorngv ทำหมัน orqc. ทำหมัน naaic se gorngv mbuo im sieqv dorn, maaih doz-leiz cuotv daaih im sieqv dorn, im jangc dorn. Aeqv, ninh maaih ziex diuh jauv cuotv daaih, ndie-sai nyei za'eix cuotv daaih, nqaeqv fu'jueiv saa, nqaeqv dangx mingh mv bun daaih, youc maaih. Yie loc gorngv ganh hnamv, mbuo mienh mbuo buatc ninh mbuo loz-hnoi maaih biaa juqv muoz fu'jueiv, 12 muoz youc maaih orqc loz-hnoi. Diuh hnoi setv mueiz naaic, diuh hnoi setv mueiz naaic, da'yietv dorn yaac mv caux domh mienh yiem, da'nyeic dorn yaac mv caux domh mienh yiem, da'faam dauh ninh mbuo hnyouv ganh nyungc, ninh mbuo gorngv domh mienh mv hnamv ninh mbuo, domh mienh gorngv ninh mbuo mv hnamv domh mienh, maaih deix jauv-louc. Nor mingh wuov, mingh taux wuov da'feix da'hmz wuov dauh dorn-la'uv cingx daaih caux domh mienh diex maac yiem, hnamv domh mienh, ziux goux domh mienh. Naaic norm dorngx naaic ninh Ninh ziouc taux gorngv mbuo nyei fu'jueiv maengc nongx maiv nongx fai mbuo nyei maengc ziu zuqc dongh haaix dauh fu'jueiv fai mv zien. Yie a'louc gorngv mbuox mienh muoz, ndongc haaix mv maaih yaac zuqc cin zoqc maanc zoqc zuqc maaih buo dauh. Yie kungx gamh nziex haih dongh hnamv mbuo, haih hnamv mbuo goux mbuo, wuov dauh mv gaengh daaih. M'dauh mv gaengh daaih ni, mbuo zorqv jauv guon mi'aqv. Aengx daaih zuqc wuov dongh wuov dauh wuov, mv hnamv domh mienh fai youc cuotv daaih, kungx mingh wuov, haaix diuc jauv maiv nzueic mingh haaix diuc jauv, haaix diuc jauv mv benx mingh haaix diuc jauv. Aengx dongh deix daaih ndaangc, daaih mbuo zorqv wuov nongx deix guon mingh mv bun daaih. Hnangv nyungc naaic, yie gamh nziex haih maaih hnangv norm lungh ndiev haih buangh zuqc m'guonc m'deix jauv. Gorngv mbuox mienh muoz-doic, maiv dungx ba'laqc hnamv fatv haic. Oix zuqc hnamv go deix. Kouv aqv, kouv mv lauh. Kouv maiv ziex hnyangx, ih jaax lungh ndiev naaiv dorh duqv camv dauh nyei lorqc. Youc maaih ไฟฟ้า douz orqc, maaih naaiv dienx horv, maaih naaiv gorngv, maaih norm douz bieqc daaih tengx nduov mbuo ziex baeqv nyungc gong njien-youh, dorh dorn dorh jueiv nyei jauv njien-youh camv haic. Wuom mbuo yaac mv zuqc, nongh wuom-jorm mbuo yaac mv zuqc mingh pai zaangh, tekv yangh horv buov. Oix nzaaux sin yaac mv zuqc mingh hnutv wuom nzaaux sin. Ndau wuov fu'jueiv faix yaac mv zuqc hnangv loz-hnoi, yietc muonz jiex i nzunc buo nzunc biei nzunc sin, daaih yienc lui-houx, yienc suangx, yienc fioux gu'nguaaz. O, ih zanc naaiv nor mbuo hnamv daaih nyanc hopv nyungc horngh njien-youh loz-hnoi ong mbuo nyei seix zeiv naaic, mv zeiz gorngv njien-youh yietc gouv i gouv aqv. Njien-youh mingh 10 gouv, 10 gouv baac maengx. Loz-hnoi aqv, nongc aax wuom-jorm yaac daamv cuotv za'eix. Aav dangh ndeic-liuh haaix ndau, deic-mbiungc nzaeh haaix ndau yaac ndorn nzengc. Ga'fei lekv hnangv ih zanc naaiv mbuo patv nongc naaiv gaetv nyungc nor mbuo mv gorngv orqc. Loz-hnoi naaic mv buatc jiex. Da'yietv daaih nongc wuov, mbuo tekv seix daaih wuov nyungc yaac horc ndor wuov. Mingh bueix ndiangx-liuh naaic maaih ziepc saauv mangc gaax maaih mbu'ziex diuh yaac horc sim. Mingh bueix duqv mbu'ziex hnoi. O, jaaix hnangv jiem nor. Aengx nqa'haav cuotv nyungc, aengx cuotv naaiv, ninh heuc ga'fei lekv nor, naaiv Janx-Taiv waac. Aengx cuotv daaih nor mbuo patv, zorqv youh dapv jienv patv, nyei dangh cov patv ninh zieqc nyungc aqv. Butv-zoih mienh maaih nyaanh maaiz hnangv, mienh jomc mienh nongc maiv jiex. Dongh norm dienx tongh fai ไฟฟ้า naaic, yaac mienh jomc mienh nongc maiv jiex. Mapv maengh mapv hmuangx lungh muonz jiez sin daaih hluo haic mv zeiz haaix hnangv nor. Ih jaax lungh ndiev mangc gaax, ziangh lungh hnoi caux lungh muonz fih fih hnangv hnangv njang. Bueix dorngx caux se oix bueix dorngx namx nyei hnangv loz-hnoi, liemh da'coh ziqc mv maaih dimc, dimc gau daatv nzanc siqv nyei, baac haih dorh duqv fu'jueiv ziangh guanh hlo nyei. Da'coh ziqc aeqv, yietc kuaaiv biaa norm mbaatv, juqv norm mbaatv, dongh cou nyei nyungc da'coh ziqc. Dimc gau ndiev nqanx, guaax nyei yiez dapc gau ninh latv guangc nzengc mi'aqv. Aengx zengc wuov jaaiv wuov aax, wuov ndiev nqanx naaiv nongc daatv. Aengx maaih ziex dorh mienh hnangv nor mv baac mv maaih. Bueix daaih nzauc gorn nyei, lorz zaang daaih buov jienv, bueix jienv naaic daaih nzauc gorn. Douz daic nor mbuo nyie orqc, douz daic nor ninh juangv nor mbuo nyie, zuqc aengx gapv douz hnangv nor. Nzueic mv nzueic nyei jauv caux cing-nzengc, ความสะอาด nyei jauv, mv zuqc gorngv taux aqv. Bueix daaih nzauc gorn aqv. Saaiv nyei saaiv, da'buonx nyei da'buonx, dinh gau, mbaan mbuov mbaan mborngc nyei. Aav dangh jiez sin daaih puotv puotv nzengc, lorz lai hnaangx nyanc liuz mingh ndeic aqv, zoux gong aqv. Ninh hnangv nor loz-hnoi naaic, mv baac haih dorh duqv fu'jueiv. Yietc dauh maa dorh taux 11, 12, 13 dauh fu'jueiv hlo daaih heuc maaih. Loz-hnoi nyei kouv-zingh kouv-latc hnangv nor. Ih jaax lungh ndiev naaic yaac zinh nyaanh yaac maaih orqc. Mbuo mv zuqc mangc haaix nyungc camv. Loz-hnoi naaic ngorc hnaangx, oix zuqc mingh mbetv jiem yaangh ndoih juv. Fu'jueiv mv hiuv lorqc, jiem yaangh ndoih juv naaic. Wuov ndau lomh ndiev maaih nyungc ga'naaiv ndoih. Ninh yiem ga'ndiev ndau ndiev, ndoih juv naaic yiem gu'nguaaic, ninh ziangh wuov ndaamv-hmei, ninh hmei naaic ndaauv nyei benx luangh, benx qiex kaux orqc. Ninh ziangh yietc norm yietc norm loz juonh yaac maaih, gauh-hlo yaac maaih. Aeqv, ninh mbuo mingh gaeqv daaih naaic ninh mv laengz mienh lorqc. Gaeqv daaih, daaih corc, hnangv mbuo corc ga'maeqc njuov ga'maeqc dongz wuov norm. Corc yaac maaih, maaih mienh fietv yaac maaih, haih fietv duqv muonc. Fietv daaih mingh ziemx wuom, ninh mbuo gorngv mingh saeng wuom nor. Mingh saeng naaic se gorngv mingh qiex, qiex jienv yietc muonz jiex, zorqv wuom, wuom zanc siqv nyei, zorqv deix wuom limh guangc mingh aengx jaa siang-wuom, jaa taux bun ninh buatc wuom mv nangc siqv aqv, mv nangc เข้มข้น hnangv nor, mbuo cingx daaih lorz duqv deix baav hmeiv daaih zorpc jienv deix mingh zaang, mingh zaang daaih qouv zorpc jienv, hnaangx maaih deix baav hnangv, kungx deix ndoih ga'naaiv. Mbetv duqv ndau wuov ndoih mienh nor yaac, o, caux hnaangx fih hnangv kuv. Ndoih mienh naaic mbetv taux mbaengc gauh hlang mbuo m'nqorngv, yaac mv gaengh dorngx. Yietc zungv ndoih mienh naaic nor, mbetv zuqc hlo nyungc duqv ziangh jui nyei. Ndoih mienh naaiv yaac kuv oc, mbopv baeqc nyei, ndau lomc nyei ndoih. Nyungc nor, mbetv duqv nyungc nor, gengh kuv aqv. Yaac mv zeiz maaih ba'zeic mienh yaac mbetv mv cuotv nyanc. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv, hieh ndoih mbetv wuov nqanx nyanc wuov nqanx nyei ziangh hoc, dongh norm lungh ndiev fu'jueiv mbiouh mbiouh hnyouv sie. Haaix dauh gorngv hnyouv sie, oix nyanc ga'naaiv, mv maaih haaix nyungc bun nyanc, dorh jienv mingh lomc ndiev lorz buatc hieh ndoih. Yiem wuov wetv ndoih jaang naaic ninh yiem gu'nguaaic naaic, ninh yiem gu'nguaaic bieqc ndau-ndiev mv baac ndoih jaang naaic ndaauv nyei orqc. Maaih ndorqc baav ndaauv, cin daaih taux wuov ndoih baeqc benx nyanc wuov deix. Gu'nguaaic deix nzanc siqv nyei deix yaac mv benx nyanc, yaac mbuoqc mv mau, zouv maiv mau. Gunv njiec gunv baeqc, gunv njiec gunv baeqc. Yietc ndorqc jiex mingh njiec mingh nor, ninh baeqc deix aqv. Domh mienh daaih wetv ni, wetv jienv mingh, buatc taux baeqc deix nor, ninh mbuo ga'nyiec daaih buov douz zuov jaax. Taux baeqc deix nor, auv yaac ngaqv yaac ngaqv, maaih naamx baav ndaauv cuotv daaih buov, buov taux ninh zuoqc daaih maeqv uix fu'jueiv ndaangc. Ninh gorngv wetv nqanx nyanc nqanx naaic gengh maaih orqc. Loz-hnoi ong mbuo nor se mv gaengh duqv zoux jiex hnangv nor, duqv nyanc ndoih juv, duqv nyanc hnaangx mbuonv, duqv nyanc ga'maeqc hmeiv, ga'maeqc ninh mbuo daapc. Mbuo zorqv daapc ninh muonc daaih nyomx ninh nyei ga'maeqc mbieqv ga'maeqc kuqv guangc mingh. Nzunc hnoi daaih cou-cou wuov daaih, yietc norm maeqc zoux buo hlengx yaac maaih, biei hlengx yaac maaih orqc. Liuz daaih zorpc jienv hnaangx zaang, zaang daaih nyanc. Zouv nor mv benx zouv, mv benx nyanc lorqc, zaang hnangv. Ga'maeqc mbuonv, ninh mbuo ga'maeqc mbuonv nor ninh mbuo daapc, daapc taux muonc daaih ninh mbuo lorh cuotv daaih. Lorh cuotv daaih ziouc caux jienv hnaangx zaang daaih naaic sopv hnangv. Ga'maeqc mbuonv nor sopv, ga'maeqc hmeiv nor gauh mbiaangc deix. Hnangv nor, hnangv nor nyanc. Maaih naaiv orv nyei jauv, daaih maiv zuqc gorngv taux aqv. Buonc baav mienh, ninh mbuo maaih m'jangc dorn, haih saau gemh saau lomc henv. dongh deix ninh mbuo mv nangc dangx orv. Mbuo ganh yungz naaic meih hnamv gaax, mbuo ganh zungv mv duqv nyanc aqv. Hnangv nor haih yungz duqv camv. Dongh duqv yungz duqv yietc dauh dungz nyeiz, a'hneiv aqv. Yietc hnyangx duqv dauh hnyangx-dungz nyanc wuov buonc yaac weic zaangc horngh mienh aqv. Maaih deix ziex hnyangx zungv liemh dauh hnyangx-dungz maiv deix nyanc, hlo dien maaic nyaanh mi'aqv, hlo dien maaic nyaanh mi'aqv. Loz-hnoi yaac mv zuqc gorngv hnyouv ga'naaiv jiem nyaanh. Liemh hmei nzauv naaic zungv ga'naanh nzengc, liemh norm youh dang ga'naanh nzengc. Dang, youh dang, buov ziux njang, qiemx zuqc nongc nyei ziangh hoc, mv qiemx zuqc nongc mbuo guon mi'aqv, muotv daic mi'aqv. Wuov ndau wuov, mv zeiz hnangv ih zanc naaiv, nongc mv nongc koi zaih baeqc nzengc, njang nzengc mingh, mv zeiz hnangv nor. Nzunc hnoi naaic, hmei naaic, meih ganh yungz duqv dungz. Daaih diqv dauh dungz daaih, o, zinh duqv yietc tongv hmei fai i tongv hmei, domh dungz nor, haaix jaax maaih duqv jiex i tongv lengh nyei hmei nyei nor, gengh hlo nyei dongh, gengh junc nyei, m'zing jienv ndipc wuov nyungc wuov, duqv yietc i tongv hmei. Meih haaix dauh yungz duqv dauh dungz hlo deix, haaix dauh yaac buatc ni, haaix dauh an jienv waac. Taux meih daix nor, meih oix zuqc bun janx baa fai loz baa orv yie mbuo, mv nongc orv lorqc, nongc hmei hnangv. Maaih deix gorngv an jienv waac, taux meih daix nor, zinh hmei daaih bun ga'wuov gorngc baav yie nyanc, yie ganh mbuox mingh ndeic mingh liangx. Naaiv norm lungh ndiev hnangv nor, aav dangh daix daic daaih zoux cuotv daaih, gong yaac oix nongc, nyaanh yaac oix nongc, yaac ganh yaac oix nyanc, oix liouh nyanc. Dongh aax fai aax zoux liuz daaih maiv benx aqv. O, nyanc haaix dauh, nyanc hmei nungh naaic, mv zeiz butv-zoih mienh naaiv nyanc maiv jiex. Hnangv nor, haaix dauh zoux laih lingh nyanc maac, domh mienh daaih longc opv nqemh zoux nyanc, mienh camv nyanc duqv, mbuo nyanc mv duqv. Dih hnoi nzengc mienh mangc gaax mbuo dorh hnyouv daaih cau lai nor. Hnangv nor, ih jaax lungh ndiev naaiv, dongh deix ga'naaiv naaic mbuo hnangv naaiv zuqc zanv. O, deix ga'naaiv naaic mbuo ganh mv yungz yaac daaih maaih nyanc, maaih ziex dorh maaiz daaih nyanc mv hingh lauh daaih ninh zouv lai daaih maiv kuv mbuo zungv zuov guangc. Loz-hnoi naaic zoux haaix nyungc ga'naaiv, yaac oix zuqc gauh jienh jiex. Ih zanc ni loz-hnoi mienh naaic gauh jienh jiex, cingx daaih duqv daaih hnangv nor nyanc lueic deix. Mienh haaix ndau mienh naaic gamh nziex, buatc dauh ga'naaiv, haiz dauh ga'naaiv hiuv, dangh ninh daic, ninh daic, ninh nyanc zuqc ninh maiv liouh, mv hiuv duqv gorngv mbuo nyanc deix, zuqc ndau wuov liouh deix mienh, ninh mbuo nduoh doic mv duqv nyanc, nyanc taux ninh mbuo nyei ga'sie zungx taux jauh, ninh mbuo se lorz jauv mingh. Mienh daix dungz zoux hnyouv dungz yiemc mienh, mienh zungv oix bun hiuv, ninh zuov jienv nyanc hnangv. Ninh mv maaih bun mienh nyanc jiex. Loz-hnoi deix jauv naaic yie gorngv gauh jienh aeqv, gauh kouv, aeqv, yiem laamz yaac aeqv gauh kouv, jomc yaac aeqv gauh jomc hnangv nor. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv zoux gong, nqemh dauh mienh naaic zouv lai daaih ziangh hnoi se wuov zouv taux lai zuoqc, zouv hnaangx zouv taux hnaangx zuoqc, mv maaih gong dapv-hnyapv. Loz-hnoi mienh ceng naaiv, zouv jienv lai aengx mingh nzapv dungz miev, aengx mingh uix dungz uix jai, zoux ziex nyungc gong nyei nor, o, maaih mengh maaih hoc gau, mienh ceng. Gorngv dauh mienh ziangh horngh zoux gong duqv qaqv hnangv nor. Zoux mingh zoux daaih mv baac maaih ziangh hoc zoux duqv wuov nyungc maaih wuov nyungc waaic mi'aqv, zoux duqv wuov nyungc wuov nyungc waaic mi'aqv. Caeng youc, wuov lai hnaangx haaix nyungc youc lauz waaic nzengc, zoux duqv yietc nyungc maaih nyungc. Ih jaax lungh ndiev mbuo mv dungx hnangv naaic zoux, zoux yietc nyungc yietc nyungc nyei. Ih zanc naaiv ninh mienh njien-youh naaic, mienh mv zeiz hnangv naaic zoux. Zorqv mv nyungc zoux sung mingh, maanc zoux wuov nyungc. Nyungc-nyungc nongx, nyungc-nyungc duqv nyanc duqv kuv, duqv nzueic duqv nongx. Hnangv loz-hnoi norm eix leiz naaic, norm lungh ndiev naaic, hieh ndoih wetv nqanx nyanc nqanx nyei lungh ndiev hnangv nor. Gorngv deix mungv lungh waac, gorngv deix zienh, gorngv deix jaav mv hiuv loh, mienh muoz-doic. Hnangv nor oc, yie ih hnoi jiez sin daaih mangc gaengh nyanc hnaangx lorqc. Hopv liuz กาแฟ, lorz naaiv waac huv gorngv, gorngv daaih bun mienh muoz-doic jienv nziaauc hnangv nor. Ih hnoi dongh mbuo mv baan haih nzaaux duqv deix loz-hnoi nyei jauv-dauh longc mueiz, kouv nyei jauv daaih bun fu'jueiv muangx. Yie mbuo mv baan jiex mingh nor, dongh deix jauv yaac gan jienv mingh nzengc mi'aqv, dingx laaih nzengc, maiv mienh gorngv bun muangx, maiv mienh hiuv. Mv hiuv duqv gorngv loz-hnoi hnangv nor yiem hnangv nor nyanc hnangv nor. Laengz zingh oc, lomh nzoih baengh orn, dauh dauh cing gitv baengh orn hnangv nor mbuo naaiv ndaangc.